Red Herring Puppets presents a bilingual family production, The Barking Mouse and the Blue Frog. Red Herring Puppets presenta una producción familiar bilingüe, El ratón que ladra y la rana azul. Los picnics familiares son diversión. With fun family picnics, you're never alone. The Barking Mouse champions the value of learning a second language. El ratón que ladra defiende la importancia de aprender un segundo idioma. ¡Ay, caramba! ¡Vámonos! ¡Mamá! Es muy importante hablar otro idioma. The Blue Frog takes place in the Mayan Empire when the serpent god Kukulkan turns into a blue frog and shares the secret of chocolate with the people of Earth. La rana azul tiene lugar en el Imperio Maya cuando el dios Kukulkan se convierte en una rana azul para compartir el secreto de chocolate con los humanos. Roast the beans and grind them into a paste. Add some chili powder for extra taste. Hay que cocinar y moler los granos y echarle poquito chile con la mano. What do you call it? Esto es chocolate. Amamos el sabor